Ob hnub no cas kuv tsis muaj nyiaj siv li ne. Yog lawm, kuv xav tau ib lub tswv yim lauj. Kuv cov khaub piab kuv thab thab no lauj, kuv muab coj mus ntxias Hmoob yuav nyiaj coj los siv. Yog lawm ntag, ib ntus no tsis tshua txawj khwv nyiaj ces dag noj dag haus xwb lauj. Kom kuv tus txiv los nws hlub kuv. Yog ntag lauj, kuv pais yos muag tso, pais dag ces laiv nyiaj coj los rau wb siv xwb. Tab sis cas khoom ntau luaj li ne. Tsev no cas hnub no tsis muaj neeg nyob hauv tsev li ne. Tib co kaw qhov rooj teb mus ua tsis tas li cov Hmoob no. Xyov yuav mus yim tug nyob li lauj. Ub, ib niam txiv pes nyob hauv tsev sav. Ub, koj niam, koj saib cov hluas nkauj no, zoo nkauj tshaj. Ub, koj txiv, peb mus saib tej hluas nkauj koj tsis na. Wb niaj hnub kov xov tooj no xwb. Koj txiv, koj tsis saib mas, koj saib cov hluas nraug no, zoo nraug tiag tiag, tib co ces yog zoo nraug xwb. Ok. Tsis saib koj cov niag hluas nraug yav tag dhau los xwb las. Tub, koj mas haj yam saib koj cov hluas nkauj heev los sav. Koj ntag, saib heev dua. Koj mas koj twb saib thiab ne. Ob niam txiv pem cas ho sib sib ceg li, cas ib leeg ib lub xov tooj thiab ho sib sib ceg thiab. Ub, yog ntag, hnub no kuv tuaj muag tshuaj ntsoov pov Facebook, pov YouTube, mas kuv coj mus muag rau nkaus ntag lauj. Es tub niam tais, nej nyob hauv tsev lauj? Koj tuaj los niam tais? Kuv tuaj es niam tais thiab yawm txiv neb ua dab tsi no, cas neb ib leeg kov ib lub xov tooj? Es hnub no kuv tuaj muag tshuaj es neb puas pab kuv yuav tshuaj? Kuv muaj tshuaj ntau ntau yam os, es neb puas pab kuv yuav mas? Muaj tshuaj ntau yam heev na. Tais, koj muaj tshuaj dab tsi os? Ub, tus niam tais thiab tus yawm txiv, kuv muaj tshuaj ntau yam os, kuv muaj tej me uas xyooj fab pej luam. Ub, tus niam tais thiab tus yawm txiv, kuv mas kuv muaj tshuaj ntau yam os. Kuv muaj tej niag tshuaj xyooj fab pej luam uas lawv hais tias zoo, zoo mob uas cov quav quav xaiv xi npaum thiab quav quav yuav thooj no. Es neb puas pab kuv yuav mas? Neb kov ib leeg lub xov tooj neb txawm pab kuv yuav, neb tsis tsheb mas. Kuv muaj ntau ntau yam os. Tus niam tais thiab tus yawm txiv, kuv ob lub tshuaj no mas nws zoo no lauj. Lub ntawm no ces yog cov neeg quav yuav thooj, lub ntawm no ces yog cov neeg quav xaiv xi npaum. Ces neb puas pab kuv yuav mas? Neb kov xov tooj ces neb txawm pab kuv yuav es zoo ho. Cov tshuaj no mas coob neeg siv zoo kawg. Li ntawd thiab. Qhov wb tsis niaj hnub kov xov tooj kov ces neb pab kuv yuav mas kuv muaj tus nqi pheej pheej yig xwb. Pab kuv yuav, neb thiaj li tsis kov xov tooj, neb tsis paub tias kov xov tooj ib yam neb mas sib sib ceg, neb puas sib ceg mas puas tau kuv pom neb sib sib ceg ne. Ub, koj txiv, yog tias tus niam tais no cov tshuaj zoo npaum li nws hais ces wb kuj yuav los sis, rau qhov tias wb saib Facebook thiab saib YouTube nkaus xwb, wb tsis mus khwv tau ib qho nyiaj li, wb tsuas yog niaj hnub muaj nyiaj yuav npav coj los saib YouTube thiab Facebook xwb. Yog tias tus niam tais no cov tshuaj zoo zoo ces wb kuj yuav coj los sim saib zoo cas mas koj txiv. Saib yuav ces yuav xwb los tab sis twb tsis muaj nyiaj ne. Es yuav mas, no neb quav ces yuav, yuav zoo zoo kawg kuv mam muag pheej pheej yig rau neb xwb os. Los es ib lub li cas no yog li na? Ib lub no kuv muag yog ua 5000, 5000 tab sis yog tias neb ho yuav no los neb yuav ntau lub los kuv mam li lum me ntsis rau neb los tau tib si. Es neb yuav pes tsawg lub mas? Nws muaj ua, lub no ces yog lub quav YouTube na, ho lub no ces lub quav Facebook. Lub no ces lub lawv tias quav Messenger no, es neb yuav ces peb lub no ces kuv muag ib lub 5000 tab sis mas kuv rov qab muag ua tus qub nqi rau neb, peb lub no tag nrho no ces kuv yuav 7000 xwb mas, es muag tus qub nqi rau neb. Yuav ces yuav xwb mas, tab sis koj yuav tshuaj no siv cas na? Zoo no xwb twb tsis paub siv ne. Cov tshuaj no niam tais, yuav ces coj mus rhaub haus, neb rau ib qho dej ces neb nchuav me ntsis me ntsis no ces rhaub haus xwb ces zoo tshaj plaws li no. Yawm txiv nej pab kuv yuav no es 7000 kuv muag pheej pheej yig no, lwm tus tuaj muag mas muag kiag ho, kuv thiaj muag pheej yig xwb kuv ib leeg xwb os. Yog tias zoo npaum koj hais ces yuav ces yuav xwb mas, es muab rhaub haus los? Muab rhaub dej haus. Cov tshuaj no ces neb rhaub haus, neb rhaub haus ces neb haus kiag ib leeg li ib pas xwb los. Tshuaj no ces neb rhaub haus ib leeg ib pas xwb los, ces kaj ntug tag kis ces nej tej xov tooj txawm nyob pawg pes laug ntawm tej los tsis kov li na. Ces neb pab kuv yuav mas yog ntawd na ces 7000 xwb. Es yuav lub no thiab es nco ntsoov haus ib yam kuv hais no, neb thiaj tsis kov kov xov tooj es neb thiaj li ua tau noj tau haus os. Peb cov Hmoob mas txhob kov kov xov tooj thiaj muaj tshuaj tuaj kho li no na. Yog li ces yuav ces yuav xwb koj niam, yog li na. Li ntawd ces wb lam yuav peb lub no coj los sim saib zoo li cas yom. Yuav ces yuav xwb. Rau qhov wb los niaj hnub kov Facebook thiab saib YouTube xwb ces wb twb tsis muaj nyiaj li ne, wb tsis paub mus khwv nyiaj dab tsi ne. Es ntawd niam tais thiab yawm txiv, ces neb yuav kuv qhov tsua ces ua zoo yam kuv hais na, es kuv mus tsev os, kuv mus tsev. Lwm thib yog tag neb rov qab quav dua no ces kuv mam nqa tuaj muag rau neb dua na. Kuv mus tsev os. Kuv mus tsev os, es kawm tsij coj mus haus seb neb puas zoo na, kuv mus tsev os. Mus koj tuaj. Koj txiv, wb yuav tau cov tshuaj no ces koj nyob es kuv coj mus rhaub haus seb puas zoo tus niam tais ntawd hais na. Ua li mas coj mus rhaub seb. Koj txiv, kuv maj maj kuv haus ib qho ces qhov no koj haus seb puas zoo tus niam tais ntawd hais. Ua los, ces koj haus ua ntej os. Ces kuv haus seb yog li. Tas. Koj txiv, zoo li kuv haus cov tshuaj ntawd tag muaj tsis mob plab li. Ua cas muaj Cas haus tshuaj tag mob plab ne. Ua tsis tau tshuaj. Koj niam, tsuag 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 tsuag. Cas mob plab li os. Mob plab li, mob plab li. Koj txiv, ntawd los, tsuag tsuag kuv mob plab heev li os. Tsuag tsuag kuv mob plab heev li na. Ua cas maj luaj li thiab. Haus cov tshuaj ntawd tag ua cas mob plab luaj li thiab. Ua cas zoo nkaus li rov qab mob plab tsawg ne. Koj niam, tsuag tsuag kuv rov qab mob plab lawm. Koj txiv, plab tsis zoo li os. Sab tag mus no ces plab haus. Niam tais ntawd cas mob plab tag mus no li. Mob plab haus. Koj niam, cas haus cov tshuaj ntawd tag mob plab luaj li thiab. Mob plab haus, tus niam tais ntawd tsis dag xwb pob, mob plab haus. Mob plab haus thiab. Koj niam, ua cas koj mob plab haus kuv pw. Pw mas sab sab ces pw. Kuv los ntshe sab dua thiab pw los. Peb lub ntawm tej los neeg tsis haus li os, yog tej tsis pom li os.